bwa Yamasi. Ikukwoneka yaka kwina weru nkuruki bukutharira kimera kia miraa nyuma ya nthiguru ya Somalia utuma iromba ria wikirwa mwaburine ya ngwataniro ya taru kia East Africa. Kuringana na mwandiki munene wa EAC, noe Peter Mathuki, ni ati nkiama mwanya ikabwithua kenda kwona kwethirwa Somalia ni kuingia mawatho yonthe ya kwithira ikuma kiri nkiama ya EAC. Ngwataniro ya East Africa Community niyo EAC niambiriritie mubango jwa kureta Somalia kiri ngwataniro iu kenda ukiria uchumi bwa gicigo kiu. So I think there is a lot Somalia can offer. And when you look at it naturally, Somalia is situated geographically in the eastern part of East Africa. So how can you call it anything else? It has to be part of East Africa. So we look forward to having Somalia join the community. Bubukeya kumbika, ukuma kwa Somalia gwakinya nthiguru inyanya iria iri kiri ngwataniro iu, nyuma ya DRC ukuma kiri ngwataniro iu mwaka jumwe muthiru. Mfahamu DRC ilijiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka uliopita, 2022, mwezi wa 7. Na kwa hivyo tunaweza sema DRC rasmi ni mojawapo mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini vile walijiunga, viongozi wetu, marais, wakaona ni vizuri kwa pamoja waone vile watatatua changamoto ya usalama katika mashariki mwa DRC. Amemba bangi ba ngwataniro iu ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania na South Sudan. Secretariat, EALA. Akiaria kiri kiomano kiria kitite na mbere kaunti ya Machakos, mwandiki munene wa ngwataniro iu Daktari Peter Mutuku Mathuki augite rwari rurika, Somalia yomba ukuma kiri ngwataniro iu mbere ya kurika kwa mwaka yu. For the preparedness, that's why we are sending missions starting this month to go and establish how ready and prepared they are. Kuringana na Daktari Mathuki, ukuma kwa Somalia kwakuria bunene uchumi bwa rutere ruu kuma ndola bilioni 10 o mwaka mwanka ndola bilioni 20. When we look at it, we look at it like a market that is available for business community, for people looking for opportunities in this community. A community now that spans from all the way from Indian Ocean to the Atlantic. And therefore it traverses now across Africa. So that is why the East African Community is the most progressive regional economic bloc in terms of integration. Nkuruki wite matali ya mbere ya utiira kwina mbeca cia muthemba umwe cia utumirwa ni ngwataniro iu ni kwambiria kwa East Africa Monetary Institutes iria ikambiria kuruta ngugi mbere ya kuthira kwa mwaka yu. Third pillar being now the monetary union is about thinking and coming up with a common currency. And that is already a roadmap that has been set. Already this year we are going to finalize, possibly where we are going to have the East African Monetary Institute. This is the institution that is going to create a roadmap for having one currency. So hopefully in the next 3 or 4 years, we're going to have a common currency. Every citizen of East Africa wakes up in the morning, they go to their pockets to buy milk or bread, you get an East African currency. And that facilitates business, but also facilitates movement of people from one country to another.